Dzień dobry ponownie. Dzisiaj, jeżeli chodzi o to nagranie, to będzie bardzo krótka lekcja, ponieważ to jest tylko dodatek do tej lekcji, która, jak się umówiliśmy, miała być poświęcona na wyjaśnienie Waszych pytań, właściwie wszystkich problemów, jakie macie z tymi zadaniami, które rozwiązywaliście na lekcji poprzedniej i które ja wcześniej w formie przykładowej rozwiązałem. Także to będzie troszeczkę Wam pomogę w tych zadaniach, które wymagają obliczeń. Tam, gdzie trzeba jedynie rysować, to zrobicie to sami. Ja jeszcze troszkę przejrzymy razem te zadania Wasze domowe również, właśnie, żeby Wam troszeczkę pomóc. No ale zaczniemy. Więc temat lekcji zapiszmy: prąd elektryczny, rozwiązywanie zadań. Prąd elektryczny, rozwiązywanie zadań. I ja tu pomogę Wam rozwiązać zadanie, chyba 4 zadania, tam gdzie potrzebne są obliczenia, natomiast pozostałe zadania aż do 11, te, które ja tu nie zrobiłem, Wy będziecie musieli zrobić, ale one się sprowadzają do narysowania rysunków lub do przyporządkowania jakichś rysunków sobie. No to zaczynamy od zadania 3, strona 197. To jest ten zbiór zadań, który jest na końcu Waszego podręcznika. 3, strona 197. No to czytamy treść. Tu jest to zadanie. Zadanie 3. Prąd płynący w przewodzie między ładowarką a telefonem komórkowym ma natężenie 890 mA. Oblicz ładunek, jaki przepłynie przez kabel ładowarki podczas ładowania telefonu przez godzinę. To jak się wypisze dane, to od razu będzie łatwo to obliczyć. Więc dane, co nam powiedziane, jakie mamy informacje. Natężenie prądu to jest 890 mA. Zamieniamy to oczywiście na ampery. Mili to znaczy 1/1000 na 10 do minus 3, czyli 1/1000 razy 890 to jest 0,89 A. I w czasie godziny pytamy się, jaki ładunek przepłynie w ciągu 1 godziny, czyli czas to jest 1 godzina. Oni piszą oczywiście tam najczęściej zamiast delta t to t. Ja piszę delta t, to jest poprawniej, bo zwykle samo t oznacza godzinę na zegarze, ale to zapisanie akurat w tym przypadku tego czasu jako t w niczym też by nie przeszkadzało, ale żebyście się przyzwyczajali do tych wzorów, które później się pojawią najczęściej, więc delta t jest poprawnie. No i to jest czas 1 godzina, oczywiście zamieniamy też na sekundy, to jest 3600 sekund. Przypominamy sobie definicję natężenia prądu elektrycznego. To jest ładunek, jaki przepłynął przez dowolny przekrój poprzeczny przewodnika przez czas, który to nastąpiło. My akurat pytamy się o ten ładunek, który przepłynął, więc przekształcamy wzór, czy ładunek to mnożymy przez delta t obie strony, to ładunek, który przepłynął, to będzie natężenie prądu razy czas. No i obie wielkości są już podane, nawet wyrażone w jednostkach już tych podstawowych, więc natężenie 0,89 A, czas 3600 sekund, wystarczy pomnożyć, wychodzi 3204. I teraz jaka to jednostka będzie? No, jednostka ładunku, znaczy amper to jest coulomb przez sekundę, no to coulomb to jest amper razy sekunda, czyli amper razy sekundę to jest właśnie coulomb. Więc pierwsze już mam. Jeszcze raz tu pokażę te dane. Zamieniamy miliampery na ampery. Mili to jest 1/1000 na 10 do minus 3, godzinę na sekundy. Prosty wzór, przekształcamy go, wstawiamy wartości liczbowe. Zadanie 4. Pojemność pewnego powerbanku wynosi 20 000 mAh. Oblicz maksymalny ładunek, jaki może przepłynąć do rozładowanej baterii laptopa po podłączeniu powerbanku. Znaczy, powerbank służy do gromadzenia ładunku i to, choć może dziwnie wygląda, jest jednostka ładunku. Zaraz to się wszystko okaże. Więc po prostu trzeba czy maksymalny
ładunek, jaki może przepłynąć z powerbanku do rozładowanej baterii laptop, to jest ładunek, który zawiera ten powerbank. Więc jak wyrazimy ten ładunek w kulombach, no to będzie ten właśnie ładunek, tak? No to próbujemy to zrobić. Zadanie czwarte. Gdzie ja tu mam? Tu mam czwarte. Więc zapiszmy sobie dane. Czyli właśnie ten ładunek, który zawarty jest w tym powerbanku, to jest 20 000 mAh. Mili to jest 10 do minus trzeciej. Więc tak, 20 000 było, jest. Mili to jest 10 do minus trzeciej, jest. Amper był, jest. Godzina była i zamieniamy tą godzinę na sekundę, żeby wyrazić wszystko w kulombach. Czyli godzina to jest 3600 sekund. No i właśnie amper razy sekunda to jest nic innego, już dzisiaj było. Amper razy sekunda to jest kulomb. 10 do minus trzeciej to jest 1/1000, to więc jak pomnożymy przez 20 000 to będzie 20 i 20 razy 3600 to 72 000 kulombów. No i tu jeszcze, że amper razy sekunda to jest kulomb. No i zadanie szóste. Zadanie szóste. Na kolejnej stronie już będzie. Pomijam te zadania inne, tam będzie, albo trzeba będzie coś narysować jedynie. Zadanie szóste. O, tu jest. Oblicz, ile energii elektrycznej pobrał telefon komórkowy, jeżeli ładowarka pracowała pod napięciem 5 V i ładowała przez godzinę prądem o natężeniu 350 mA. Jeszcze raz pokażę treść. No i liczymy. Wypiszmy dane. Napięcie jest równe 5 V, natężenie prądu 350 mA, zamieniamy to na ampery, mili to jest 1/1000, czy to jest 1/1000, czy 1/1000 razy 350 to jest 350 tysięcznych, czy 35 setnych, 35 ampera. No i 1 godzina, czas to jest 1 godzina, zamieniamy oczywiście na sekundy, to jest 3600 sekund. No i teraz trzeba obliczyć energię, jaka została, jeszcze raz do tej treści, żeby nie ta treść, szóste, jeszcze zwracam. Oblicz, ile energii elektrycznej pobrał telefon komórkowy, jeżeli ładowarka pracowała pod napięciem 5 V i ładowała go przez godzinę prądem o natężeniu 350 mA. Jeżeli znamy napięcie i znamy natężenie, to ze wzoru P równa się U razy I można obliczyć moc. No ale nas nie pytają o moc, tylko o energię. Moc to jest praca przez czas albo energia przez czas. I z tego energia to jest moc przez czas. I już to jest nasz plan działania. W takim razie powtarzam jeszcze raz. Więc mamy, może za bardzo powiększyłem, napięcie 5 V, natężenie już wygadaliśmy, że to jest 0,35 A, czas 1 godzina i właśnie moc, bo znając napięcie i natężenie możemy moc obliczyć, prąd elektryczny to jest właśnie U razy I, no ale my szukamy nie mocy, tylko tej energii. Tu, znaczy, w definicji mocy to jest tak naprawdę praca przez czas, ale czasami może być też energia przekazana, stracona przez czas, czy szybkość wykonywania. Moc to jest albo szybkość wykonywania pracy, albo szybkość przekazywania energii, szybkość tracenia energii, szybkość zyskiwania energii, więc w zależności od sytuacji my akurat nie szukamy pracy, tylko szukamy energii, więc ten wzór jest tam dla nas istotny. Moc to jest ta energia przekazana przez czas. Przekształcając ten wzór, mnożymy przez delta T, to będzie energia, to jest moc razy czas, tak? A moc prądu można obliczyć, mając te dane, mnożąc napięcie razy natężenie. Więc wstawiamy w miejsce moc U razy I i mamy już wzór. Oczywiście ja piszę delta T, oni piszą najczęściej T w tych pierwszych, drugich klasach liceum. To jest poprawnie, ale jedno i drugie jest poprawnie. No i wstawiamy wartości liczbowe, napięcie 5 V, natężenie 0,35 A, czas 3600 sekund. Wystarczy pomnożyć i uzyskamy
uzyskamy wynik 6300. Teraz jednostka, no to szukamy energii, to podejrzewamy, że to będzie joule, a teraz wykażmy to. Volt razy amper, jednostka napięcia razy jednostka natężenia, to jest jednostka mocy, czyli watt. A watt z definicji mocy, jednostka mocy watt to jest jednostka energii, czyli joule przez sekundę. Watt to jest joule przez sekundę, czyli z tego joule to jest watt razy sekundę. Jakbyśmy w tym zdarze pomnożyli przez S obie strony przez sekundę, to będzie joule równa się watt razy sekundę, czyli volt razy amper to jest watt i watt razy sekundę to jest właśnie joule. Więc mamy już wynik. No jeszcze tylko ostatnie zostało, bo będziemy zajmować się czymś innym, ale żeby to też coś z tego było, to i zadanie ostatnie to 6. Zapisz poniższe wyniki pomiarów natężenia prądu wraz z niepewnościami pomiarowymi bezwzględnymi. Pamiętaj, aby zaokrąglić wynik odpowiednio do obliczonej niepewności. Przelicz wynik i niepewność pomiaru na ampery. Przyjmij, że niepewność względna pomiaru wynosi 3%. 3% to znaczy 300. Tak? I teraz jaki mamy plan działania? Obliczamy tą niepewność bezwzględną, mnożąc to 300 przez daną wartość. Przez tą. Potem otrzymaną tą niepewność zaokrąglamy do wielokrotności liczby 10. Zamieniamy mikromili na oczywiście tu 10 do minus 6, 10 do minus 3, żeby w amperach wyrazić, tak oni proszą. No w tym 8 tą niepewność i oczywiście jak już zaokrąglimy tą niepewność do wielkości będącej wielokrotnością dziesiątki, to będziemy musieli też ten wynik zaokrąglić, żeby nie podawać zbyt dokładnie, znaczy nie ma sensu podawać tego wyniku dokładniej niż jest ta niepewność pomiarowa. W tym punkcie C to niepewność obliczoną poprzez mnożenie tych 300 przez 8 zwiększymy ze względu na to, że tu widać, że jest tylko jedna cyfra odczytywana, więc ta niepewność będzie równa 1. Będzie większa niż 300 tej wartości. No to dobrze. Więc najpierw to podpunkt A mnożymy to 300 przez tą wartość. No to uzyskamy, już to będzie tak. Jak pomnożyliśmy 300 przez tą wartość, to uzyskamy 46. To, co tu zapisałem, nie jest poprawne. Oczywiście to mikro zapisaliśmy na 10 do minus 6, to jest 1 milionowa. To nie jest na razie poprawny zapis. Muszę pomniejszyć, bo to pomniejszyć to wygląda. O, to nie jest jeszcze poprawny zapis. Teraz przybliżamy tą wartość do wielkości, która jest wielkością dziesiątki, więc to będzie zamiast 46, to będzie 50. No i tu jeszcze dokonamy pewnej operacji, że właśnie filtruje 50, czyli już nie ma sensu podawać tej liczby znaczy z dokładnością do pojedynczych wartości. Tu, tak? Czyli już tej wartości ostatniej nie będziemy w takim razie podawać. Tak? No i teraz tylko kwestia, no można by zostawić już to jak 10 do minus 6, czy byłoby 152 plus minus 50 razy 10 do minus 6. Tak można zapisać, czyli 152 plus minus 50 i to właściwie razy 10 do minus 6 ampera, ale tu rozdzielimy tak, żeby mieć miliampery, znaczy 10 do minus 3 razy amper, to 10 do minus 3 pomnożę przez to i przez to, czyli już tu oczywiście zamiast tego będzie 50, czyli wyjdzie mi 1,52, no bo przez 10 do minus 6, czy dzielę przez 1100. No to będzie 1,52 i pomijam już tą wartość trójkę, ponieważ niepewność jest dużo większa.
ta pierwsza znacząca liczba jest już na tym miejscu, a już tu będzie 0 u nas, więc pomijamy tą wartość. No a tu właśnie jakby mamy 50 razy 10 do minus trzeciej, to wyjdzie 500. 50 razy, czy 50 przez 1000 to jest 500 i zapisujemy. I teraz można zapisać tą wartość właśnie już końcowo, w poprawny sposób, to jest 1,52 z 10 do minus 3 ampera z dokładnością do 500 razy 10 do minus 3 ampera. No to jest właśnie miliamper, to też jest miliamper. No i teraz podobnie przy tej, znaczy w przypadku tym B mnożymy tą wartość 550 przez 300, otrzymalibyśmy taką wartość. No ale nie podajemy w tej postaci. Przybliżamy tą wartość błędu do wielokrotności dziesiątki, więc zamiast 16,5 u nas to będzie 20 i wymnażamy przez 10 do minus 3, bo to tam było mili to jest 10 do minus 3, wymnażamy to 20 i również to wymnażamy i po wymnożeniu uzyskujemy, jak podzielimy przez 1000, bo to jest 1/1000, więc jak podzielimy 550 przez 1000 wyjdzie nam 0,55. Jak 20 podzielimy przez 1000, to wyjdą 200 i tu piszemy tylko, znaczy ta ostatnia liczba jest tam, gdzie jest ta pierwsza znacząca liczba określająca błąd. Nie ma sensu podawać z dokładnością większą, czy tego zera już tu dalej nie piszemy za tą piątką. No i ostatni przypadek, więc jest przy zakresie 10 amperów, odczytana wartość to jest 8. No i gdybyśmy obliczyli teraz z 8 amperów 300, no to wyszłoby 0,24, ale znaczy ta dokładność jest, ponieważ tylko jedna cyfra się wyświetla, no to ta błąd jest równy, ten dużo większy jest błąd pomiaru, bo nie odczytujemy wartości, znaczy mniejszych różnic niż o 1. Czyli w tym przypadku powiększamy ten błąd obliczony poprzez mnożenie tych 300 przez tą wartość do 1, ponieważ nie da się odczytać tu wartości przy tym zakresie nie da odczytać się wartości jakichś pośrednich między całkowitymi wartościami. No i tyle, jeżeli chodzi o te kilka zadań, gdzie tam trzeba było coś obliczać. I zostały Wam, no niby dużo zadań, ale tak naprawdę to tu albo się tylko rysuje, albo się odpowiada, łączy jakieś rysunki ze sobą, więc proszę jako pracę domową rozwiązać zadania pierwsze, drugie, 5., 7., 9., 10., 11. Zaraz przejrzymy te zadania szybciutko ze strony pokroju 197, 198, 199. No i szybciutko przejrzyjmy, co tam w tych zadaniach jest. Niektóre są banalne, trwa to sekundę. No, zadanie pierwsze. 3 z poniższych obwodów są w rzeczywistości tym samym obwodem narysowanym w inny sposób. Wskaż je. Chodzi o tu sposób połączenia. Mamy 3 elementy. Dwa oporniki, no tu pewnie żaróweczka u nich jest, tak więc dwie żaróweczki i bateria. Teraz i jeszcze przełącznik, no to mamy i przełącznik jeszcze, tak. I trzeba zobaczyć, na których tych rysunkach sposób połączenia tych elementów jest taki sam. No to jest prawie, że oczywiste, już nawet nic tu dalej nie powiem, już powiedziałem za dużo. I podpunkt, teraz zadanie drugie. Narysuj schematy co najmniej 3 różnych obwodów zbudowanych z ogniwa, czy z baterii, czy właśnie to będzie taki element będzie na rysunku u Was, opornika, żarówki, znaczy opornik to będzie prostokącik, a żarówka to będzie coś takiego, tak? I wyłącznik. Wyłącznik, no to jest to u Was. Narysuj co najmniej narysuj schematy co najmniej 3 różnych obwodów zbudowanych z ogniwa, opornika, żarówki i włącznika.
I tu jeszcze dodatek jest, obwody muszą się różnić połączeniem elementów, a nie rozmieszczeniem symboli na kartce. W przeciwnym wypadku będą to różne schematy tego samego obwodu. B. Zaznacz w narysowanych obwodach, w którą stronę płynie prąd elektryczny, a w którą stronę przemieszczają się elektrony. No to tu nie jest to trudne, więc to jest kolejne zadanie dla Was. To my robiliśmy te dwa zadania, trzecie i czwarte to już było zrobione. To przeniesiecie do zeszytu. Potem mamy tu piąte zadanie. Dopasuj do każdego z rysunków 1, 4. Tu mamy raz, 2, 3. Muszę lampę przesunąć. 4. Raz, jeszcze raz. Raz, 2, 3, 4. Tak? Trzeba dopasować schematy, a schematy są tu niżej. To jest A, B, C, D. I trzeba połączyć, napisać na przykład 1, myślnik i tu A, B lub C lub D. Potem ta dwójka, myślnik A, B, C lub D i tak dalej. Tak? No to oczywiste, mamy żaróweczka, bateria, czyli źródło napięcia, 2 źródła napięcia, wyłącznik. No to wystarczy popatrzeć na te obwody i zaznaczyć, które sobie odpowiadają. No to banalne jest, tak? To zadanie szóste było zrobione, to było nie, to dla Was jest. Przerysuj do zeszytu poniższy schemat. 7. Przerysuj do zeszytu poniższy schemat elektryczny, następnie dorysuj do niego, tu gdzieś mi chyba dobrze jest. Przerysuj do zeszytu poniższy schemat elektryczny, następnie dorysuj do niego woltomierz, który mierzy napięcie między końcówkami żarówki B oraz amperomierz, który mierzy natężenie prądu płynącego przez żarówkę A. To właściwie jest powiązane to zadaniem oto 9, to może najpierw lepiej przejść do tego 9. I tu jest kilka możliwości, trzeba stwierdzić, które zdania są prawdziwe. Amperomierz zawsze włączamy równolegle do mierzonego fragmentu obwodu. Potem woltomierz zawsze włączamy równolegle do mierzonego fragmentu obwodu. Amperomierz zawsze włączamy szeregowo do mierzonego fragmentu obwodu i woltomierz zawsze włączamy szeregowo do mierzonego fragmentu obwodu. Ja o tym już mówiłem przy tym drugim zadaniu, które rozwiązywaliście na ostatniej lekcji, więc odpowiedzi są tu oczywiste. Więc proszę, jak ktoś by miał problem, to proszę cofnąć się jeszcze do tego nagrania z tym drugie zadanie przykładowe, które ja rozwiązałem, tam gdzie było wskazania woltomierza i amperomierza trzeba było podać. No jeżeli znamy prawdziwą odpowiedź, no to wystarczy teraz, to jest pytanie, czy jak chcemy zmierzyć napięcie między końcami tej żaróweczki B, to czy włączamy woltomierz szeregowo, czy równolegle. No, odpowiedź jest oczywista. Jeżeli chcemy zmierzyć natężenie prądu płynącego przez żaróweczkę A, no to czy włączamy amperomierz szeregowo, czy równolegle. Też odpowiedź jest oczywista, ale ja Was tym nie zastąpię. Macie oczywiste rzeczy, też na to pytanie oczywiste odpowiedzieć. Więc to będzie zadanie 9. I moment jeszcze, które tam było u Was jeszcze? 10. Muszę powiązać. Czekajcie, tu jest 10. Narysuj w zeszycie schematy obwodów elektrycznych według poniższych opisów. Dwie żarówki połączyliśmy równolegle i podłączyliśmy do jednej baterii. Potem dwie żarówki połączyliśmy szeregowo i podłączyliśmy do dwóch baterii połączonych równolegle. Trzy żarówki połączyliśmy równolegle do dwóch baterii połączonych szeregowo. No to jest wszystko jasne, proszę po prostu narysować. I zadanie ostatnie, no jak tak się spojrzy na to zadanie, no to wydaje się, że jakieś tam trudne. Przeanalizuj poniższy schemat i oblicz brakujące natężenia prądu mierzone przez poszczególne amperomierze. Tu właściwie potrzeba tylko znajomości pierwszego prawa Kirchhoffa,
czyli że suma natężeń prądów wpływających do węzła jest równa sumie natężeń prądów wypływających. I jeszcze jedna informacja, że w jednej gałęzi płynie jeden i ten sam prąd. Co to jest gałąź? To jest taki fragment obwodu łączący dwa węzły, na którym nie ma innego węzła. Więc jest pytanie, jaki prąd płynie stąd dotąd. Właściwie już Wam odpowiedziałem. I potem tu mamy węzeł i gdybyśmy znali wszystkie natężenia prądów wpływających i wypływających z tego węzła oprócz jednego, no to brakujące jedno natężenie łatwo będzie obliczyć. Wystarczy zapisać pierwsze prawo Kirchhoffa. No to tyle, jeżeli chodzi o tą krótką instrukcję. Proszę oczywiście przenieść do zeszytu te zadania, które ja rozwiązałem za Was i również tamte zadania, gdzie się tam nic nie oblicza praktycznie. Instrukcja do kiedy to trzeba wysłać będzie poprzez dziennik elektroniczny i poprzez Teamsa. Także na najbliższej lekcji macie szansę zadawać pytania do tej lekcji poprzedniej, jeżeli ktoś tam czegoś nie rozumie, bo klasówka będzie z tamtych zadań najpierw z tych trochę trudniejszych. Tak? Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia. Dzień dobry ponownie. Dzisiaj kontynuujemy zadania z prądu elektrycznego z Waszego zbioru zadań, który jest na końcu. Ja wcześniej dawałem własne zadania, dużo trudniejsze, także jeżeli tamte potraficie już zrobić, to te zadania będą banalne. No i najpierw jeszcze wrócimy do zadania, do jednego z zadań, tego ostatniego, które mieliście rozwiązać w domu. To jest zadanie to 11. No i przypomnę, mamy obwód i podano nam wartości zmierzone przez niektóre mierniki, przez ten amperomierz, to jest 100 mA, przez te dwa amperomierze jest po 30 mA. I jest pytanie, co wskażą te amperomierze, te 3 amperomierze. Mieliście odpowiedź. No więc ja już tam podpowiedziałem Wam w ostatnim filmie, ale to teraz już rozwiążemy to. Więc oczywiście pierwsza rzecz to co już Wam mówiłem, że w jednej gałęzi płynie jeden i ten sam prąd, a gałąź to jest taki fragment przewodnika, który łączy węzły, na którym nie ma żadnego innego węzła, a węzeł to jest taki punkt w obwodzie, w którym łączą się co najmniej 3 przewodniki. Więc tu mamy węzeł, tu mamy węzeł, tu mamy węzeł, tu mamy węzeł. 3. Raz, 2, 3 węzły. Chociaż tak naprawdę ten fragment przewodnika można by uciąć i połączyć ten punkt z tym, że to byłby jeden węzeł. W takim razie mamy tu węzeł i szukamy kolejnego węzła na tej gałęzi. Tak. I dopiero w tym miejscu jest drugi węzeł, czyli ta gałąź zaczyna się tu i kończy się tu. No i już mamy odpowiedź, że w jednej gałęzi płynie jeden i ten sam prąd, więc jeżeli w tym miejscu płynie prąd o natężeniu 100 mA, to również tu płynie prąd o natężeniu 100 mA i również tu płynie prąd o natężeniu 100 mA. A do odpowiedzi na pytanie, co wskaże nam ten amperomierz, wystarczy znajomość pierwszego prawa Kirchhoffa. Suma natężeń prądów wpływających do węzła równa się sumie natężeń prądów wypływających. Tu jest tylko jedno źródło, to jest większy potencjał, ta dłuższa kreska oznacza ten plus tak zwany, oznacza wyższy potencjał, ten minus biegun o niższym potencjale i prąd płynie na zewnątrz źródła od punktu o wyższym potencjale do punktu o niższym potencjale, czyli u nas tu na górze w prawą stronę. Czyli prąd płynie tędy, to jest ten prąd, który zmierzony został, którego natężenie zmierzył ten amperomierz, również ten. Oznaczyliśmy to natężenie tego prądu I1, tak patrzę, ja źle widzę, I1. I teraz pytanie, jakie jest to jest I1. No, musiałem spojrzeć tak na kartkę, ponieważ patrzę w to okienko kamery i tam bardzo słabo widzę wtedy.
I pytanie jest, jakie jest natężenie prądu zmierzone przez ten amperomierz, jeżeli znamy wartości natężeń zmierzonych prądów płynących w tych dwóch gałęziach. No właśnie mówię, pierwsze prawo Kirchofa nam wystarczy, prąd o natężeniu I1 wpływa do węzła, a z tego węzła wypływają prądy, które płyną tu, tu i tu. Czyli suma natężeń tych trzech prądów musi dać nam natężenie prądu wpływającego, czyli musi nam dać 100 mA. Czyli w takim razie to natężenie prądu I2 to trzeba będzie odjąć od 100 mA 30 i jeszcze raz 30, czy w sumie 60. Tu wyjdzie nam 100 minus 60, to jest 40 mA. No bo gdyby, sprawdźmy, jeżeli to będzie 40 prądu natężenia 40 mA, to 30, to w sumie z tego węzła do tych trzech gałęzi wpływa prąd o natężeniu 100 mA, dokładnie taki, jaki jest w tej gałęzi. No i już mamy odpowiedź. I teraz przejdziemy do tych zadań kolejnych, nie są dość proste. Zadanie 12. Ja zrobię tylko kilka zadań, a potem Wam podpowiem, bo te kolejne są tak banalne, że po tym, co Wy robiliście na lekcjach poprzednich, tam gdzie ja Wam dawałem zadania, że praktycznie będą dwulinijkowe. Po mojej podpowiedzi jeszcze tym bardziej. No i zadanie 12 to strona 199 cały czas będzie. Tam potem będzie jeszcze jeden z 200 chyba strony. Napięcie danego ogniwa zależy od substancji, jaka się w nim znajduje. Na przykład dla akumulatora N i MH wynosi 1,2 V. Ustal, ilu co najmniej takich ogniw należy użyć do wkrętarki zasilanej napięciem 12 V. Pierwsze pytanie to, czy należy połączyć te akumulatory nasze szeregowo czy równolegle. Więc oczywiście należy je połączyć szeregowo. Jeżeli połączylibyśmy je równolegle, czyli wszystkie bieguny, te nasze minusy, czyli bieguny o niższym potencjale i wszystkie plusy tych akumulatorów, czyli bieguny o wyższym potencjale, to napięcie i potem podłączyli do tej naszej wkrętarki, to napięcie na tej wkrętarce byłoby równe właśnie 1,2 V. Nie zwiększy się napięcie wtedy. Natomiast jak połączymy te akumulatory, czy nasze ogniwa jak gdyby szeregowo, wtedy już pomijamy to, że tak naprawdę jak mamy rzeczywiste źródło napięcia, to jeżeli zacznie przez to źródło płynąć prąd, to napięcie się będzie mniejsze na danym źródle niż to, które zmierzymy, gdy przez źródło prąd nie płynie. Ale tu nam zresztą tu mówią, że co najmniej, czyli więc my możemy nawet to uwzględnić w jakiś sposób. No więc tu wystarczy rysunek, już wiemy, że szeregowo łączymy, więc w takim razie musimy połączyć szeregowo te nasze źródła napięcia. To napięcie, to co nie podają, to jest tak zwana siła elektromotoryczna, którą definiowaliśmy, powiązana z energią, jaką trzeba w źródle dostarczyć w trakcie przesuwania ładunek przez źródło, między biegunami źródła. Aż to nie wnikamy teraz, bo muszę pomniejszyć, żeby to było wszystko widoczne. I teraz, jeżeli mielibyśmy dwa takie źródła napięcia, właśnie jak mamy takie jedno źródło napięcia, to między jego biegunami jest napięcie właśnie to U1, oznaczmy, to jest 1,2 V. No gdybyśmy mieli dwa tak szeregowo połączone, to napięcie na jednym jest 1,2, na drugim też 1,2, a między początkiem pierwszego i tym biegunem dodatnim drugiego to będzie suma tych napięć, czyli 2 razy U1, czyli 2,4 V i tak dalej. Dodanie kolejnego źródła powoduje, że napięcie między początkiem tego układu, tej baterii jak gdyby i końcem się zwiększa. No to pytanie, ile tych źródeł potrzebujemy, żeby było 12 V. No to trzeba by podzielić to napięcie, które potrzebujemy, przez napięcie generowane przez jeden akumulator, czyli to jest U przez U1, no to dzielimy 12 V przez 1,2 V, to oczywiście wychodzi 10.
Czyli jak mamy, właśnie już narysowałem, no jakbyśmy jeszcze więcej, już bym ich nie rysował, ale 10 jeszcze mogę narysować. Więc jak 10 tych źródeł napięcia, tych akumulatorów tak identycznych połączymy, na każdym z nich będzie napięcie 1,2 V, a na całości będzie właśnie 12 V. Więc co najmniej musi być tych 10 akumulatorów. No i tu jeszcze, jeżeli chcemy użyć, tu może pomniejsze, żeby było widoczne, całość, żeby była widoczna. Jeżeli chcemy użyć nasze akumulatory do zasilania wiertarki, musimy co najmniej połączyć 10 akumulatorów. Szeregowo oczywiście, szeregowo. I zadanie kolejne, zadanie 13. To jest z wykresu. Tu jest 13. Na wykresie przedstawiono zależność natężenia prądu płynącego przez przewodnik od przyłożonego napięcia. Odczytaj z wykresu, ile jest równe natężenie prądu, gdy przewodnik podłączymy do napięcia 0,5 V. B. Oblicz, ile jest równe natężenie prądu, jeżeli przewodnik podłączymy do napięcia 2 V. No to spójrzmy na nasz rysunek. No, pierwsza odpowiedź jest prawie, wystarczy tylko popatrzeć na wykres. Więc odczytujemy napięcie, to jest zależność natężenia prądu w miliamperach od napięcia, które jest wyrażone w voltach. No i teraz szukamy na osi poziomej 0,5 V, czy 50 V, to jest tu. Odczytujemy, idziemy do góry aż do wykresu i z wykresu, z miejsca przecięcia się tej pionowej linii z wykresem, mamy akurat tu linię narysowaną, idziemy do osi natężenia i odczytujemy wartość 100 mA. Czyli jeżeli napięcie jest równe między końcami przewodnika 0,5 V, to natężenie prądu płynącego przez ten przewodnik równe jest 100 mA, to jest 1/10 A, bo to jest 100 razy podzielić przez 1000, czyli razy 10 do minus trzeciej. 100 przez 1000 to jest 0,1. No i teraz jest pytanie, jakie będzie napięcie, natężenie prądu, jeżeli przewodnik, ten sam przewodnik, pamiętajmy, ten sam przewodnik podłączymy do napięcia 2 V. No co my wiemy o przewodniku, że jeżeli, znaczy jeszcze metalicznym, bo tu właśnie nie dopowiadają, ale to w domyśle jest, że dla danego przewodnika stosunek napięcia między jej końcami do natężenia prądu, który przez niego płynie, jest wielkością stałą i tą wielkość nazywamy oporem elektrycznym. No tu mamy ten sam przewodnik, czyli jego opór się tu nie zmienia, ale ważne, że nawet nie posługując się pojęciem oporu, można stwierdzić, czy z prawa Ohma, że właśnie prawo Ohma można zacytować, że napięcie między końcami przewodnika jest wprost proporcjonalne do natężenia płynącego przez niego prądu. Więc tego można być, ale my jedno i drugie zastosujemy. Więc w takim razie patrzymy to zadanie nasze, muszę teraz pomniejszyć. Ja narysowałem jeszcze raz ten wykres. Ja też radzę Wam, żebyście narysowali. To dość prosto jest narysować. Wtedy jak później wrócicie do tego, to wszystko będzie w zeszycie to, co trzeba. A dużo tego nie ma. Więc odczytujemy dla napięcia 0,5 V, odczytujemy natężenie prądu 100 mA. I teraz jest pytanie, jakie będzie natężenie prądu dla napięcia 2 V. U nich na ich rysunku kończy się tu na 1,5 V, ja nawet dorysowałem to 2 V. Więc właściwie tak jak już byśmy z wykresu odczytywali, to moglibyśmy graficznie nawet odczytać tą wartość. Widzimy, że to jest praktycznie w okolicy 400, pewnie będzie to 400 mA, ale to nam nie wystarczy, taka graficzne rozwiązanie, musimy to po prostu obliczyć, tak? No to jeszcze raz. To odczytanie jeszcze zapiszmy. Przy napięciu U1 równa się 0,5 V. Właściwie też oni nie powiedzieli, że to jest U1, ale my sobie oznaczymy, ponieważ będzie kolejne napięcie, żeby jak się dobrze oznaczy, to jest połowa rozwiązania najczęściej. Więc oznaczmy symbole U1 to napięcie początkowe, odczytujemy i przez przewodnik wtedy płynie prąd o natężeniu I1 równa się 100 mA. To co tu odczytaliśmy. A 100 mA to jest 100 razy 1/1000, czy razy 10 do minus trzeciej, to jest inaczej, jak mówiłem, 1/10 ampera.
I teraz to, co już mówiłem wcześniej, dla danego przewodnika napięcie i natężenie są do siebie wprost proporcjonalne, czyli stosunek U2 do U1, znaczy napięcia tego już większego do natężenia prądu, który płynie przez ten przewodnik, ma się tak do siebie, jak stosunek napięcia tego początkowego do natężenia tego początkowego. No dlaczego? No bo ten stosunek tych dwóch wielkości dla danego przewodnika to jest opór tego przewodnika. To jest ten sam przewodnik, ma ten sam opór, więc inaczej mówiąc, opór tego przewodnika to jest zarówno, można by jako dzielić U2 przez I2, tak jak moglibyśmy podzielić i U1 przez 1 i wynik musi być ten sam. No to mamy to równanie, te dwa ostatnie, oto mamy równanie, w którym mamy jedną niewiadomą, znamy U1, bo to było podane, I1 odczytaliśmy teraz z wykresu i nam pytają się przy napięciu U2 równa się 2V, jakie będzie to natężenie I2. No to mamy równanie, przekształcamy, mnożymy przez I2, żeby nie było w mianowniku, tu się pojawia U1 i dzielimy przez U1, mnożymy przez I1, pojawia się, uzyskujemy taki po prostych przekształceniach ten wzór, stawiamy wartości liczbowe. No 2 przez 0,5 to jest 4, 4 razy 0,1 to jest 0,4 A, to jest inaczej 400 mA. Jeszcze chwilę odpoczywaliście, ale to już się prawie że kończy Wasz odpoczynek. Zadanie kolejne, to jest już 13, to idziemy do 14. Zadanie 14. To będą tylko już zaraz podpowiedzi, jeszcze to dzięki mojej pomocy, ale później już będziecie sami. No muszę Wam to 14 gdzieś tu pokazać. I tu na górze mamy 14 zadanie. W obwodzie, którego schemat, dzisiaj to prawie cały czas będzie ten schemat, to jest bardzo prosty, już najprostszy z możliwych. W obwodzie, którego schemat przedstawiono poniżej, płynie prąd o natężeniu I równa się 40 mA, czyli 0,04 A, czyli 400 ampera. To zawsze nam zapiszemy. Napisz, ile będzie wynosić natężenie prądu w tym obwodzie, jeżeli do ogniwa podłączymy szeregowo drugie identyczne ogniwa. No i teraz już macie najprostszy ten obwód, ale ja narysuję teraz dwa obwody, więc mamy tak. Właśnie ten obwód, który tam narysowano, tylko ja już oznaczę to jako siłę elektromotoryczną, jako symbolem E, a opór tego przewodnika, o właśnie to jeszcze natężenie, co mówiłem, to 40 mA, to jest 40 razy 1 podzielić przez 1000, bo mili to jest 1/1000, no to jest 400 ampera. No i teraz rysujemy dwa obwody. Ten, który był ten początkowy, czyli mamy to jedno źródło napięcia, mamy ten opornik i płynie tu jakiś prąd na jakimś natężeniu I, a potem mamy z tym samym opornikiem, nie zmieniamy tego opornika, czy opór przewodu się nie zmienia, ale podłączamy tu szeregowo dwa takie źródła. No i teraz na czym polega właśnie po tych zadaniach, które my rozwiązywaliśmy tam, tych przykładowych, które będą na klasówce, tej pierwszej przynajmniej, no to zadanie jest banalne. No wystarczy, w tym zadaniu pytamy się o to natężenie I2. No ale prawdę mówiąc, to my nie znamy zarówno R, jak i tej siły elektromotorycznej. Ale nie przejmujmy się z tym. My napiszemy tu drugie prawo Kirchofa, które połączy nam te trzy wielkości, tak? Trzy wielkości i obliczymy z tego drugiego prawa Kirchofa, czyli suma zmian potencjału wyda się 0, obliczymy wartość tego oporu, bo on tu się nie zmienia. I potem zapiszemy drugie prawo Kirchofa dla tego obwodu, przekształcimy je tak, żeby obliczyć to I2 i w miejsce tego R wstawimy opór wyrażony przez to E i I. I bywa tak, że pozornie wydaje się, że jest za mało danych, ale jeżeli te wielkości wchodzą w pewien szczególny sposób do równań, to te zbędne dane ulegną skróceniu. I tak tu zobaczycie, że tak tu będzie. Więc niby nie znamy tego E, niby nie znamy tego I, ale uzyskamy na końcu związek między I2 i I.
No to zaczynamy. Pierwsze, piszemy drugie prawo Kirchhoffa dla takiego obwodu. Wychodzimy na przykład stąd, idziemy tą drogą zamkniętą, tu potencjał rośnie o E i tak się umówiliśmy, że jak potencjał będzie rósł, to z plusem zapisujemy zmiany potencjału, więc to jest plus E. Idziemy dalej, przechodzimy przez opornik, jak mówimy, że z prądem, już wiemy, że z prądem to potencjał maleje o iloczyn oporu razy natężenie, czyli minus R razy. Przenosimy to R razy na drugą stronę i otrzymujemy równanie. Bardzo często to się od razu już pisze, że jak mamy jedno źródło, to po prostu jest to siła elektromotoryczna przez jeżeli mamy szeregowe połączenia tam oporników, przez sumę oporników razy to natężenie, ale sumy wartości oporów tych oporników połączonych szeregowo razy wartość natężenia. Ale jeżeli my robimy to zgodnie, rozpisujemy od początku to drugie prawo Kirchhoffa, to nam to automatycznie wychodzi z tego równania, więc nie ma co kombinować. No i mamy to równanie. Z tego obliczamy ten opór, bo on się tu nie zmieni się w przypadku obu tych układów. Więc R to będzie E przez I, czy siła elektromotoryczna przez natężenie prądu. No i teraz robimy dokładnie to samo dla drugiego obwodu. No to obejdziemy drogę zamkniętą i spróbujemy obliczyć z tego wzoru, który powstanie, to I2. No to idziemy. No, tu jest tak. Możemy stąd wyjdziemy. To jest, idziemy od niższego potencjału do wyższego, czyli tu się zwiększa potencjał o E, tu się też będzie plus E, tu się też zwiększa o E, czyli będzie plus E, plus jeszcze E i teraz tu idziemy dalej. Z prądem przez opornik przechodzimy, czyli maleje potencjał o iloczyn oporu i natężenia, że będzie minus R razy I2 i jesteśmy w tym samym punkcie, z którego wychodziliśmy. Suma tych zmian potencjału wyda się 0. No to zapisaliśmy to tu właśnie. No to w takim razie E plus E to jest 2. 2E, przenosimy ten wyraz na drugą stronę i 2 obliczamy, dzielimy, inaczej mówiąc, przez ten opór, mamy już te, no i właśnie niby nie znamy jednego i drugiego, ale jak wstawimy teraz w miejsce oporu tą wielkość, to co trzeba ulegnie skróceniu, więc w miejsce oporu wstawiamy to E przez I, dzieleniem przez ułamek jest mnożenie przez odwrotność, czyli to I przejdzie do góry, E się skróci z E, zostanie 2I, czyli widzimy, że to natężenie prądu teraz w tym obwodzie, to I2, będzie 2 razy większe od natężenia tego I, które nam podano, przecież, bo I jest podane. No to w takim razie wystarczy teraz wstawić w miejsce tego natężenia 40 mA, to jest 80 mA. I to zadanie mamy zrobione i to jest chyba koniec tych zadań, gdzie ja zrobiłem to zadanie. A teraz tylko będą podpowiedzi. Więc teraz już jest zadanie 15. Teraz zobaczę, czy ja je zrobiłem, czy nie zrobiłem. No nie, już nie zrobiłem, czyli wtedy będą tylko podpowiedzi. Zadanie teraz 15, strona 199. No to przejdźmy do tego 15. 15. O, tu jest, bo to są tak proste. Teraz właśnie po tym, co teraz zrobiliśmy, to będą coraz prostsze, nie coraz trudniejsze. Przez opornik podłączony do baterii o napięciu 4,5 V, to jest ta siła elektromotoryczna u nas, płynie prąd o natężeniu 15 mA. Do jakiego napięcia trzeba podłączyć ten opornik, aby popłynął przez niego prąd o natężeniu 20 mA. Czyli szukamy siły elektromotorycznej tej nowej baterii, tak? Teraz tu i przeczytajcie sobie jeszcze treść. O, dobrze. I teraz podpowiedź z mojej strony. Więc mamy dwa obwody. Ten pierwszy obwód, że jak podłączyliśmy ten nasz opornik do źródła o napięciu, oznaczymy sobie to E1. Właśnie jak się dobrze oznacza, jak mówiłem, to upraszcza się życie bardzo. I natężenie tego prądu, który tu płynie, oznaczymy też jako I1. Oni nie oznaczyli, ale my oznaczymy, żebyśmy potem w drugim przypadku to będzie siła elektromotoryczna E2 i I2 właśnie, żeby odróżnić. No i teraz co my znamy? Znamy stałe natężenie prądu tego I1 i siłę elektromotoryczną tego źródła E1. Nie znamy wartości oporu. No ale wartość tego oporu można obliczyć. No właśnie wystarczy obejść tą drogę zamkniętą, dokładnie zrobić to, co robiliśmy tu, czy właściwie to zapisać takie równanie, czyli wtedy tu byłoby E1 i 1
i z tego równania potem przenieść ten wyraz na drugą stronę, czy coś takiego uzyskamy, tylko oczywiście to będzie E1 i 1 i z tego obliczyć R. Czyli takie pierwsze co robicie to właśnie obchodzicie tą drogę zamkniętą, tylko się indeksy zmienią, to samo sam wyżej, odliczacie z tego równania w R, bo opór jest taki sam w obu tych układach. No i potem macie drugi układ, gdzie mamy już te nowe źródło, które my siłę właśnie chcemy dowiedzieć się, jaka musi być siła elektromotoryczna tego innego źródła, aby płynął prąd na natężeniu I2, który jest podany. To jest 20 mA, czyli 0,2 ampera, a to 15 mA, to jest 15 razy 1 tysięczna, czyli 10 na minus trzeciej, no to jest 0,015 tysięcznych. A 20 mA to jest po prostu 20 przez 1000 amperów, czyli to będzie 200 ampera. No i teraz musicie to samo zrobić teraz dla tego obwodu. Wychodzicie na przykład stąd, obchodzicie całą drogę zamkniętą, uzyskacie równanie takie jak tu, tylko tu będzie E2, a tu będzie I2. Opór jest ten sam. No i wtedy przeniesiecie ten wyraz na drugą stronę, to będzie E2, I2 i z tego właśnie obliczycie to E, tylko że w miejsce R wstawicie wcześniej obliczony opór z tego równania uzyskanego z tego obwodu. Czy pierwsze, obchodzicie to, piszecie drugie prawo Kirchhoffa dla tej drogi zamkniętej, obliczacie z tego wzoru opór, wartość oporu, potem piszecie jeszcze raz drugie prawo Kirchhoffa dla tego obwodu, obliczacie stąd E2, znaczy wzorem wyrażacie, że E2 równa się, to będzie od razu natychmiastowo, że E2 równa się tam coś i do prawej strony w miejsce R wstawicie wartość oporu, którą uzyskacie, albo wzór najpierw na opór, dopiero później wartości liczbowe. Więc tu lepiej, żebyście nie obliczali wartości oporu liczbowo, tylko wyrazili wzorem ten opór, zapisali drugie prawo Kirchhoffa dla tego obwodu, to E2 przekształcili tak, żeby to E2 było po lewej stronie, a reszta po prawej i w miejsce tego oporu należy wstawić wzór na opór uzyskany z tego równania dla pierwszego obwodu. No jak ktoś chce tak zrobić troszkę w sposób nie bardzo licealny, bardziej taki jak w podstawówce się to robiło, no to wtedy byście obliczyli wartość liczbową tego oporu z tego równania pierwszego i potem wykorzystali tą wartość liczbową do równania drugiego, ale wyżej punktowane są na poziomie licealnym takie sposoby rozwiązywania, żeby przedstawić wielkość poszukiwaną tylko przez te literki początkowe. To obliczanie pośrednich wartości, jeżeli nie ma pytań na przykład o ten opór, jest słabiej punktowany, więc proszę nie tkwić w tej podstawówce, to trzeba iść do przodu, czyli ten wzór jest ważniejszy, wyrażenie wielkości poszukiwanej przez literki początkowe, czyli wzór końcowy jest ważniejszy niż wartość liczbowa, to o tym pamiętajcie. No dobrze, no to tak byłoby w zadaniu 15, teraz zadanie 16. Zadanie 16. No to gdzie jest 16? Tu jest 16. No te są banalne już zadania. Właściwie ciągle powtarzamy to samo. Opornik o oporze 300 ohmów podłączono do baterii o napięciu 4,5 V. Oblicz, ile wynosi natężenie prądu płynącego przez opornik. Ja może od razu przejdę do kolejnych zadań, bo to będę powtarzał. 17. Przez opornik podłączony do baterii, znaczy skomentuję te 3 zadania, 3, nawet chyba 4 pod rząd, bo to nie będzie wymagało właściwie, żeby nie powtarzał tego samego cały czas. Więc w tym zadaniu mamy znowu jedno źródło napięcia, jeden opornik i płynie jeden prąd. Tu akurat pytamy o co? O natężenie. A tu co mamy? W 17. Mamy jedno źródło napięcia, mamy jeden prąd i jeden opornik i z tego trzeba szukać wartości tego opornika. Tu mamy znowu zadanie 18, nawet nam narysowali teraz, chociaż cały czas jest ten sam rysunek praktycznie. W obwodzie na rysunku poniżej mamy przez opornik, znamy tak wartość oporu tego przewodnika, znamy natężenie prądu, który tu będzie płynął i szukamy siły, to napięcie baterii to jest ta siła elektromotoryczna, czy to jest nasze E. Szukamy siły elektromotorycznej. Więc ten sam wzór, no muszę wrócić do zadania poprzedniego, więc praktycznie w tych zadaniach, które pokazałem, jeszcze następne,
19 jeszcze. Mamy oblicz opór elektryczny, jaki powinien mieć opornik podłączony do baterii o napięciu, czyli mamy co? Źródło napięcia o takiej sile elektromotorycznej, mamy jeden opornik i mamy znaczy jeden prąd płynący w tym obwodzie, no bo więcej tu prądów nie płynie. Czyli znowu mamy taki sam obwód, tylko pytamy o co? O opór elektryczny. To jest powielenie któregoś tu gdzieś tu było, to jest jak gdyby powielenie zadania 17, no tylko że inne wartości liczbowe będą. Więc te zadania aż do 19, te 4 zadania, no to właściwie się sprowadza do czego? Do narysowania takiego obwodu, do napisania drugiego prawa Kirchhoffa, czyli tego, przekształcenia go, tak? I w jednym zadaniu obliczamy E, w 2 zadaniach z tych, które mówię, obliczamy R, a w jednym obliczamy I. No to więc właściwie rysujecie go, właśnie nawet nie wiem, czy warto rysować, wystarczy gdzieś tam wskazać jakąś strzałką, że to odnosi się do tego rysunku, więc piszecie takie równanie, wypisujecie dane oczywiście, zamieniacie tam na ampery, te miliampery, jeżeli są, piszecie to równanie, przekształcacie i z tego równania w jednym zadaniu obliczycie E, w jednym obliczycie I, a w 2 zadaniach obliczycie R. To te zadania aż do 19, które macie zrobić, tak? I jeszcze tylko chyba jedno nam zostało. Jeszcze muszę inną lekcję nawiązać długą dla klasy matematyczno-fizycznej. I zadanie, tu jest zadanie na następnej stronie. Wydaje się trochę trudniejsze, ale wcale nie jest trudniejsze. Jest banalne. Moment, dobrze. Zadanie 22 jeszcze do zrobienia jest. W obwodzie elektrycznym przedstawionym na schemacie wszystkie żarówki są identyczne. Czy wszystkie świecą tak samo jasno? Jest to pytanie. Jeśli nie, to które świecą jaśniej, a które słabiej? I właściwie po tej wskazówce, którą to nam dają, no to zadanie jest znowu śmieszne. Im większe natężenie prądu płynącego przez żarówkę, tym żarówka świeci jaśniej. Ja mógłbym tu tłumaczyć na tym układzie, ale ja tam proszę Was, żebyście narysowali troszkę to inaczej. Zamiast żarówek to oporniki, że wszystkie 3 żarówki takie same mamy i teraz są podłączone, czyli to są jakby oporniki, tak? Te 3 żarówki to są oporniki, takie same, tak? No i teraz przez te żarówki tu płyną prądy, znaczy tak, jak powiedzieliśmy, że w jednej gałęzi płynie jeden i ten sam prąd, czyli gałąź to są fragmenty przewodnika łączące węzeł. Węzeł mamy tu i teraz szukamy następnego węzła. Tu idziemy, dopiero tu jest węzeł, czyli odtąd dotąd płynie ten sam prąd. Czyli ten prąd, który tu wpływa, taki wypływa z tego układu. No i teraz ten prąd, rozpływa się na 2 prądy, na I1 i na drugi I1. No bo to są takie same opory, więc będą takie same natężenia. Czyli w tym miejscu tak wpływa do tego węzła prąd o natężeniu I1, wpływa drugi prąd o natężeniu I1, a wypływa prąd o natężeniu I. No to wystarczy napisać pierwsze prawo Kirchhoffa. Czyli suma natężeń prądów wpływających do węzła równa jest sumie natężeń prądów wypływających. No to więc jak napiszecie pierwsze prawo Kirchhoffa dla tego węzła, to dowiecie się, jaki jest związek między natężeniem I1 i I2 i bardzo łatwo będzie ocenić, które z tych natężeń jest większe. Zresztą to jest oczywiste już, które jest większe, a więc która żarówka będzie świeciła jaśniej. No to tyle, jeżeli chodzi o tą lekcję. Zadania są dość proste, schematyczne, ale też proste są po tym, jak już my zajęliśmy się dużo poważniejszymi problemami i na samym początku. Że to było tak, jakbyśmy byli na siłowni, a teraz już z tej siłowni wyszliśmy i właściwie mamy rekreację, tak? No ale tak to bywa. Czasami taka właśnie metoda jest, że zaczynamy od najtrudniejszych, a potem przechodzimy do najłatwiejszych. Czasami jest też skuteczna. To jest czasami tak, czasami nie. No to w takim razie jeszcze tylko pokażę Wam, właśnie jeszcze te zadanie, które tak hurtowo macie rozwiązać. To ja już Wam tu pomogłem troszeczkę. Więc zadanie 16, zadanie 17. Właśnie
16, właściwie ten rysunek, który jest w tym zadaniu do 16, to on jest do 17, 18 i 19, czyli już jeden rysunek rysujecie. Wystarczy obejść, napisać drugie prawo Kirchhoffa dla tej drogi zamkniętej i przenieść ten wyraz e razy i na drugą stronę i z tego wzoru w jednym obliczyć e, w jednym obliczyć i, w dwóch obliczyć r, wypisać sobie dane. Jak już wypisałem te dane, tu do 16 są dane wypisane, tu szukane oczywiście też i to jest do 17 dane, nawet zamieniłem na ampery, szukamy oporu, tu są dane wypisane do 18 i szukane jest nasza siła elektromotoryczna i dane do 19 i obliczamy. Więc praktycznie jeszcze raz obchodzimy tą drogę zamkniętą, wyrażamy wzorem związek między to E, R i I, przynosimy R razy I na prawą stronę, przekształcamy w zależności od tego, o co pytają. To dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.